The Thari Podcast li katom mida khalei, yangmida khalei nathum katongali luishitda channel hili welcome sāluishitda lei. Artist katongana ithumli ning ringphāngasakser majimana. Artist kaikhana ithumli chara thangsaka, artist kaikhana ithumli maningsaka, artist kaikhana ithumli khararchan eina pheisthei. Ajawui episode li rāzangmi kahaiya guest a hi multi-talented sālāk kahaiya Tangkhulwui artist akhana. Awui mirinwui journey khararchan ithumna nganārungphai sāsa. Please welcome Khayashai Raingam. Welcome to the podcast, Khayai. Thank you so much. Da, kathāda feel sālei Thari Podcast li rāzangda? Ringphānā ya, thāda ithum kala invite sākhami vang chole. Mai. Ringphānāya. So it's iwui vang vāda mahailāk kahai zimiksho akhana da. Thank you. Khayai World, nawui vlog, and then nawui skit, and then nawui comedy, and then actor, acting da masārangakha Khayai hi khipāna jira? Timid sālāk kahai chole. Thāda introvert sāna yo, ya. Okay. Thāda ngasotnaola tarākha maleimana. Tuila pāksāda va mamatuimana. Kha imang pamhaiakha va tui matui tarālaga thāda chizat kasā pāshi sāla. Kha social shokhaiakha va tui mamatuila thāda kasāakha pamvāshi chi. Thāda chili khiora social anxiety khiora. Anxiety ayur akhana. Thāda khili social li, arui rāshungda social wuili tui tarā mamatuimana. Okay. Video li camera li thāda khamatui India. Chieina thāda kharewui, iwui, thāda iwui old selfie khina jiakha va thāda simple sālāk kahai, Khayai thāda khikha matheithangmeirang kaji thāda ya, innocent sālāk eina thāda kapam chola, khiora thāda. Chilāk mai. Thāda thāda hānghaole. Okay. Khayaiwui nganuileilakawui mirin chi ithum rewind sālaga yangsa ya. Kachikathā shimkhur environment li okthuika, nawui shimkhur chi, khon kazār shimkhurla, chingri kahaiya, lumlāk kahaiya, or maningakha lumlaolāk kahaiya shimkhurna jiakha, kachikathā environment li okthuika, Khayai? Thāda iwui shimkhur, thāda iwui environment, thāda kharewui environment chole ya, thāda nganuilakawui eina. Shimkhur hi, thāda mai, thāda shānglāk kahai shimkhur va maningmana hi ya. Okay. Thāda thangthangwui zālaga, zāshap samkaphang. Thāda chiwui mirin okthui kahai. Na hānghaoga thāda ishi hi ishāchon mati lei. Okay. Ina paishona ya, I'm the youngest, mayarnao imang ai. Ishāchon mati. Thāda ichamchamlāk eina okthuivai ishi va, mirinla maringphāmana. Da, tangchili thāda, ningthalāk eina hānglu jiakha va, nganuilakala thāda, ngasotnaona kashai chila, shanglāk eina tangkahai chi. Tarā samango. Thāda even school kā atamlila, thāda ngasotnaobingna, thāda, even sunflower la bak thungda misāda. Bak thung thā, phangā thao chila maloshairamna wo. Chida thāda chi yang. Kha maloshairamna dala ina ishāvā lungli, thāda iwuili kaphā khalei chole. Ili hi milu, lo milu, chithā sāmilu chi iwuili maleimana wo, mahāngmana wo, thāda iwui ningpali, thāda nganuilakha eina, mirin hi maringphāthumo. Chithāda nganuilakha eina, ai, thāda ishāvā lungli kapo hi maphāmana athumli maleimana chi theihaomo. Chithāda shanglāk eina tangkahai kathā, mina ngavai khangai sāri chila, thāda kahaolaga. Kasai kapam wo imang eina thāda kapo lampomna ya, ishāvā lungla. Okay. Chithāda pammei, laga thāda ichamchamlāk eina thāda school kāya, thāda school kā, high school kupsang, college kā, graduation Imphal li sāya. Okay. Laga thāda chithāda pammei, thāda, ringphālāk kahai shimkhur va maningmana. Kha, shimkhur hi chāmei chi sālala, ishiwui connection va ringphālāka, shānglāka. Okay. Connection va chang, ithum relationship va hi, ishāchon ngarābingnala, ina connection, ishāvā iniwui connection, ishāvā iniwui connection ya, thāda ringphālāka chiva, shānglāka chi, I'm proudly, thāda ya, ina, I can say that. Chieina thāda mirin maringphālala, ithumwui connection hi thāda ringkaphā, kashāng china ringphā, Varena sokhami chole. Ma, ma. Ya. Khalei makhalei chiva chiva, khavāt chiva chiva, mikumo mirinli leiser ma. Kashāng avā chila, tolop kazā shimkhur chi sālala, khavāt kaho hiva, kakup mangvāmana. Thāda leisā. Shonmana chila, nana chungmeida pheila, nawui expenses chungmei papamra. Kha what's important, khina aman kasak ngasākhala jiakha shimkhurwui china, naongarāwui bond ya. Avā avā, naongarāwui bond, chiva china aman sakmeida khuida. Nganuileilakawui nawui mirin chi arui thāda khararchan sāmanda, recall sāmanda na, phaningnguman china. Rilakawui nawui shim, nashiwui shim, achon ngarā, and then avā avā ngarā. Chiwui teomeikha memory chi phaningkhaung atam chitharan, nawui wuklungli kachikathā first emotion rākhala? Thāda ningthalāk eina hānglu jiakha va, nganuilaga hi, i hi Phalee naoda, Phalee village, khareli Phatang da sāya. Ili Phaleeli pharāsanglaga, when I was like 11 months old, ya, chi atamli Ukhrulli shangpamhaowa ishi, ya. Ukhrulli shangpam atam chilila, iva matheikhuimana, but ishāvāna kahāng atam chitharan, thāda chotlāk eina okthui thang ya. Thāda ithumwui phampi khavai, or thāda kasik chang atamli thāda siknaida, thāda check kathā chi meili luilaga phei kathāli haimi thang ma. Kaji iwui chi experience matheikhuithuwa. Okay. Chithāda okthuikahailaga, Ukhrulli ishi shimpam leithumo. Chithāda, like rent li pam chi, shimpharāli yang. Shimpharāli hongvā, hongvā chi, chieina ap, thāda ina phaningkhaung hi, like, ina class 1 thākahai atam ina phaningkhaung phoko. Chiwui atam chilila shimla maleimanei, hostel li pamkahai. Hostel li pam chilila kathāng chila jiakha, mirin maringphāthu kida ishāvā eina ishāvāva shimli kapam mangvamno. Iva ishāvāli ngasok pam hi. Ishāvā ishāvāli ngasok pam hi hānglāklu jiakha, like, in my whole life, thāda 3 years, 4 years thāmang, thāda katonga chi room sālaga chithāmang sāra wo. Anila aniwui ngalāngphei kazat yang, thāda khararli vālaga ngalāngphei kazat, thāda ramramli zat ngalāngphei zat, thāda i, ishāchon shilong, ishāchon long thaklai shimpānao wo. Okay. Chithāda athum shili pamka, chieina ishāchon shili pam, thāda chithāda, thāda kahāng chili yang, leiyālāk kahai mirin chi maokthuikhimana hi ya. Okay. Thāda simsailāk eina okthuiya. Kha thāda iwuili ringkaphā khanava ishāvāna thāda seihā sāmishonhaida iwuili kala kashi marokmanei. Iwuili thāda miwuili maishilāk eina thāda yaruili zatlaga chara kathā masamphangngasakmanei, ishāvāwui seihā kasā mangaina ya. Okay. Khava okthuiri eina yanglu jiakhava thāda mai, thāda mirin hiva ringphālāk eina luxury sālāk einava i maokthuikhamana thāda, chumchamlāk, thāda simsailāk eina okthuikahai. Thāda ya, chithāda hāngngai. Okay. Aruihon compare sāsi jiakhava, aruihonla mirinna maringphāmana yo. Aruihonla pura, 1 li pamkasā chi 10 kahaira jiakha mahāngpaimana ya. Kha thāda 1 li pamsā thāda 4 lali ka, 4, 5 ya. Aruihon thāda thangthangla Varen somida thāda ili thāda thangthangwui khungkhavā thāda titi samphanglaga thāda, mavātla thangthangwui kazā kazā mavātla thāda pamlei. Chieina thāda iwui mirinliva pura turn upside, ngacheihai chi maleiranga. Okay. Kha thāda kateokhava upgrade thāda ringphāmeira da va hāngpai. Ringphāya, shāngya. Thāda sāda khalei katong kachi. Thāda mai, nawui vangna jihaokida apong chi kateokha machilala. Thāda samphangda khaleina. Aja thāda ithumda ningshi theilāk eina accept sāhaora ya. Teomeikha rāda khalei chi, project chi haksālapai, ot chi teosālapai, but still, ithumli chiva china feed sāda khaleina chila ya. So, nganuileilaga nana phaningkhaung atam chitharan, nawui mirin ya atam chili, nana yo, ithumshiwui mirin hiya khangachei kaho, ngachei kasang kaho maleithuki kaji maite. O i hi nganuilāk eina struggle sāki kaji maite. Shimkhurwui responsibility hi ina nganuilāk eina khuiki kaji maite. I hi katam kasāli ili saikhutki kaji maite, saikhut marao ishiwui shimkhurwui family condition hina kachikathā nana realize sākakhui, machutkakhui, phaningkakhui, phaptākakhui atam, chikathā nawui mirinli leila? Mai, thāda ina phaningkhaung atamliva thāda ishāvā eina ishāvāna ishi hi thāda mirin maringphālala ili chotlāk eina thāda mahaimithumo ya. Chithāda till class, like, till class 11, 12 chole. Chieina tangda thāda hi, ina responsibility thaklāk eina khuini kayang, or thāda iwui katam kashili shaikhutni kayang, kajiva i thāda realize masāsāmana. Chieina ina lairik katam hila ishāvānala tamkhuilu ya, tamkhuilu, kashāvā eina tamkhuilu da thāda athum chotlala, athumwui shairin rākatā, mili chara katā chiva ithumli ipāli shomsāla, ani mangati ngain sālaga ipāli chi support sāiwo. Kha ara chi ina thāda, mai thāda nganuilakha eina thāda realize sālala, ishi ringphā shimkhur maningmana, i hi demand sāmara, oi tare tare chi i theilala. Khava ina thāda responsibility khuini ka, iwui katam kashili shaikhutna ka, chiva chiva, i class 12 hi kupsanghailaga, hili Imphal li DM College la tammo. Okay. Chiwui atamli thāda, tammamanlaga thāda ina pachuklaga, chiwui atamli ishāvāla teo kasāpako. I lairik hi katam hi thāda i hi matamrarluini kayang, matamrarluini kadala machuklaga, ishāvāla phasā maringphāthu. Chithāda i hi thāda Imphal li tammamanlaga thāda leila sāiwo hi. Oh. Thāda pachomang shongmei thāda, okay, thāda business networking kathāla ya. Sālaga i hi matamrarmara, shimphara pam kachangchangwui shoklaga. Hiva i mararmara. Ina leishilāk kahai phaningungwo, chi khiwuivang ina realize khiwuivang henmeikharla sākhala jiakha, i ram, Imphal li pamlaga shuti ungwo ramli ya. Okay. Ramli ungkha ara i hi thāda 1 week ka, chi kapamhaira. Kapamlaga ara Imphal tāhaora thongwan chi. I hi ishāvā eina ishāvāli Imphal tāhaora da zatkhaino i hi. Pheisāla khi masangmimko. Kapola khi mapomna, i kapo mangvamna Ukhrul kākhavai ya. Thāda kapola mangvamna thāda ina sākhuishap chi sāra da. Ara tāhaiva ishāvā hi, kli ning khri khai zatna. Mathirangka, ishāvā thira. Mathirangka, ana, kachu, i hi ara hithāda no, ishi matungli pammo. Ara i hi zattāhaino. Zattā khatā tāhaina. Ishāvāna gari makhamrangka. Ili taoshai hoiwo ishāvāva. Oh. Taoshai, taoshai ne. kaphung eina da, taoshai, taoshai da ko chan no na. Da kathā khithā hi liang da, ho, avā katong lei da, ja ngarailo shika da, ei da ngarai no. Ngarai ja hi yong da, i ha phei ti ong song de. Oh, okay. Nganuilaga khi kasai dia, na hi ara ta ta laga, kita ni lei ji da apāngnao lei chanti nao ji. Chanti ana safe nao sāhai ji. Hili miwui la apāngnao lei sangno. Chieina ara, hada i emotions tarākha sākhui yang chili ya, ya kachot la ili hada, awui khalei lei chanti mang la hada ili khami hi. Hada ichi, awui mangāli emotion masemne kha, zatkahai atamli chara dai wui hi ya. And ichi leishina sākhui jiko, yo, hada, ana chaka awuili khalei khup hada milaga, even chanti mang la da chanti nao sangmilaga, chiva dai wo, taoshai aja hi mang khuisālo. Ili maleithura da. Then, oh, khikha matamne da i makhuimara sākha da ana leishilāk sangme da khuihaowa ya. Then chi tarākha phaningkhuiva da laga i hi, ina sākhangai hi lam masākhuirarmarao. Laga ishāvā ishāvāla kharang sangdok thuira. Ina tarākha tamvālaga ina kavā kakaphung chila matheikhui khava hada athumwui effort chila, ningrin chila maungshungmirarmara theikhava hada ani ringda leilaga, ngalangnao pheilaga, iwui lairik pa hi give up sāhailaga, ngalang pheilaga hada aniwuili mavāngasakla ya. Hada, chiva chi sāhaoshi kayang da i realize sākhuiva chili. Then ei da Imphal tālaga hada graduation kupsanghailaga hi, kha matamvāluimara, da hada, ayar Mumbai li shoklaga, hada i hada, ngalangpa phei thiyo. Mikumo hi thāda khi rāra khi shokra jiva chi ithum khipākha mahāngra ya. Arui rāshungda kaikaiva shimkhurwui responsibility makathei. Avāvawui kasak kapai, thāda kashok kazang makathei. Ithum kathāda okthuida lei, ishi family condition kathāda leida lei kaji makatheila tarākha lei. So, appreciate sāngai. I hi thāphalungra, hi sāphalungra, it's a must kaji decision kakhui. Responsibility rākharā hi. Thāda katot sāsi eina kasuira kahaina rākhuika. Maningkhava pre-plan ni chang kala tiyo. Nganuilaga pura realize sālaga khuira da kasā pava maning jila. Kha da teokha machukphok kahai sāiva thāda ya. Iwui hithā sākha thāda hithāni kayang. Kha fully realize samsam ko. Thāda pre-plan ni iwuiva. Phākhamei chi thāda. Phākhamei chi. Thāda ngarān maman sā maman. Okay. Khayaiwui vang ava hi aman kayākha kasak avana ji. Just tui mang eina makhaning kawui dai. Okay. Chi mahāngrarmana ve. Avawui aman kasak hiva ithum mi kaina matheirarmana ya. Kha da ithum wuklung eina realize kasā chi. Awui aman kasak hi kayākha ho, kayākha kho kaji hada wuklung. Mashanrarthu mo. Ami kainala matheirarthu, awui aman kasak chi. Ot einala, kechi einala matamrarthu mo. Matampa. Chi da hada iwui vang wuklung eina hada mahāngkharar, hada infinity. Awui aman kasak hiva infinity sāhaokida hada infinity ni jirama. Mashung. Matampaimana wo, kechi einala, azak einala matheipaimana. Mashung. Na infinity na wo, wuklung eina ya thei. Kachao wuklung eina hada katheina jiva. Kasāng khare da na ot sāda Imphal li kapam, or Ukhrul li kapam jiranu. Kasāng khare avali nana ngaso kapam kasā ka maningkhava khipāna. Atam samkaphang atamli khipāna ngaso kapam kasā. Oh, ishāvā amang lei wo, Ukhrul li ya. Okay. Amang pam lei. Laga ishāvāwui hada, kaphā khana, kaphā jini ka sacrifice sā jini le. Ishāvā thikahaiwui thili amang pamhao. Ishāchon nong thāklāk fusu sero wo. Chara ala amang pamngaimana wo kapamva. Kha inala ava hili ini pamlaga khi sāhaora, ya, khi mangzā khi sāhaora. I hi lui ot lam sādei no. Lui ot lam sādei. Chieina chi iwui weakness na ya. Da lui ot lam sādei tu da chieina thākha hi Varena khami talent. Mikumoli talent leisāra mo. Lei, lei. Lui ot kasā hila talent, lairik talent, social media talent ya. Chieina thākha avawui hina phaninglaga, lui ot kasāva hi talent maningmana, thākha iwui social media kathāwui hi sāhaokida, ini ngaso pamlaga hada pamkhava hiva, mok hada chengao kaji mai te. Thākha hada Imphal thāli advertise sākharai hada teokha hada ya, chiwui va chi expose sāhaoki da hāngwo chieina ishāvāla. Okay, zatkhaleilo da support sānai wo ishāvā. Support sānai na zatlo iva imang pamei kha nana mamalaiki jiva, Vareli mamalaipaimana ko. Atam kachida na Vareli mamalaipaimana. Nana Vareli malai thangwon, ila chotra ya. Chieina iwui vang seihā sāmilo, imang pamla imang jimna. Then nana sāki jila ningsanglāk eina, hada shongfa chingtar tein zatlo, thākha hada, mai khayā samphangra, taplāk, taplāk eina ya, da hada hāngwo chieina, amang pamda lei, kha hada hi ningkhalāk eina pammei jao lei, amang ngathumda va chap leira kachap ya, amang ngachak yangao mo. Kha hada inala, nila hada atam kahāngli va hada kaka chi hada ya, 1 day, 2 days mangla lei ya, kha amang pamda lei. Phai. Laga marak, mai marak marakli ishāchon longla, athumla ishāvāli machihomna ya. Athumla visit sāshonna ya. Ishāchon Ukhrulli pamlāk lei, Imphalli la pamda lei, Tusharla fuda ya. Athum hada, athum visit sāshonna ya da. Phai. Sāva amai. China ringkaphā sā. Ithum thāda kachungkachāngna hāngdala. Mayarnao kapharā ya makannamana, shanao chungda kapharā phāmei, ringphāmei. Khiwuivang khala jiakha naoda rārailala, khi sāilala, shanaobing ya avāva ngarāli thāda mashitsonna, machihomana ila. Machihom. Thāda atam kachivali kashap eina tangda athum atam thangkhamangla, thangkhanimangla, kashap eina tangda athum avāva ngarāli visit sāi. Ila chi malai thāda. Leishilāka iva. Shāvali leishilāka. Atam kachivali kashap eina tangda atam leikhava i visit sāi. Maso pammei. Kathāda excuse maleimana, avāva chili iwuili. Chieina aruiwui chi thāda mathālāk eina relate sāya. Mathāmeikap kaji responsibility akhana da hāngngaiva. Ishāchon ngarā, hi yangsākhava, thank you so much yang, ningshinaira nathumna atam kachida support kasā vang, ishāvāla mahorkhami vang. So I love you so much, yeah. Nawui professional line li nana phungda khalei responsibility tarākha lei chila. Na mashākhalatwui vang. Lākha shongna shimkhurwui deal kasā chi. On a daily basis deal sālei ka maningkha. Mai chithā chi rāshokla. Chi rāshok kha iwuili hithāda give up sāhaora chi maleimana va. Okay. I chi maleimana chiva chi iwuili va yang. Ina masākharar ot sāsākhava, iwui level chi makashungkhava, ai, thāda tangai sāka. Study sālaga sānaoka. Kha thāda hiwui iwui personal life li chotnaowa, chakva chili chotnaowa thāda, give up sāhaora da i hithāda, give up masāmana kha, khanili adjust sākhavai ya, adjust sākhavai, iwui personal wui chi routine thāda mathā eina akha haikhui. Okay. Akha chi akha adjust sākhuilaga, thāda zatkhavaiva i chi hotnalāka ya. Okay. Hotnalāka kha thāda iwui ningli, as, i hi masārarmarao ve, thāda give up sāhai kajiva hiva i maleimana. Okay. Ithumna mi katongali khararchan share makasāmana. Aramala, or akhamala ithum mi thāda anytime. Thāda ningli ithum ichā khalatta ning teokhuilaga, ning suitākhuilaga. Ya, ungda ki jimai te. Ina phaningda khalei thāda, katong kaji, ya, masākhuirarki jimai te, mavāshungrarki jimai te. Thāda maramva kachungkha leidala. Chithāvang eina ithum mi, thāda decision khuiphāphā kajila kachungkha leikapai lei ya. Mibingla hāngngai ya. Thāda mikumowui life struggle va leishon sāmara. Leishon. Thāda everyday katina manglala, kahakala leishonnala. Leishon. Kha thāda leihaowuida, thāda i hi makannā thura ringda ya. Or i hi masārarmarao ve. Or thāda chān ning teokhuilaga kapam chi masāngasakngaimana ya. Laga nana masārar kaji ot chiva, kakhao darkar masāmanala. Masārarmara da nana expect haknaikhava, na chili focus sālaga, as chi masārar thura, da down sālaga. Khiwuivang khala jiakha ali makhayar ot chi ana expect sāhaomo. Mashung. Chithāla expect masāngasakngaimana kha, mi avali thāda Varena talent miserra wo. Kateo, kahak, kathā ya. Kateo khamangla, kahakpa chili awui pheisā lakh lakh ungzangva kamiram sāla, tharā mang ungzang chila thāda kateoteo thāda, chi khaluihuilaga thāda hina iwui talent na da step by step hakkālaga, chap sāda step by step kākhava, chithāda kāngasakngai, ning chi maningkhava, direct tak vā jiakhava ithum expectation haknaida, ning suitālaga, chieina thāda give up masālu, nali leida khalei talent chi thāda mathālāk eina singlaga thāda step by step zatlaga, ngaironda sālu, da chiva chi hāngngai thāda ya. Share. Nana khuida khalei responsibility li, nana khangachee, kathing kaho kathā malei. Arui i hi, arui Kheshai Raingamwui amei khararnao. Theiakha ara, thāda ram, thāda shangawui pipa sāhaiakhava, thāda any responsibility haklāk wo. Mai, mai. Thāda iwui personal khangateipa chi haisāphalaga ya. Chithāda mayarnao akha sāda thāda, laga shimkhurla mirinla maringphāthuda ina thāda zatung zava thāda lamkoiva thāda zatung zava sāo shim chi responsibility pa chi ina khui as da Raingam akhawui khikha sālaga ina athumli thāda mathāda mathānthei kaji maida ya. Ma, ma. Chiva thāda kateokha thāda rākashokna kha da ila kashapva sāleila. Ma, ma. Iwui ning hi marakli maninghaina te. Thāda thuklāk eina machuklaga thāda chithā malei jina wo i hi. Okay. Thāda katong hi mei thāda khimnamna rāshok sāpaira. Mashunga ai thāda chiva atam nukra rāsāra. Akhama kaho chi nukra rāsāra da chi ningli zanghaida. Thāda i chi masārarni kayāng response chi maphaningni va. Thāda aja hi aja, aja hi aja zimiksho. Arui iniwui khararchan sāi aruiwui, akhamana akhamawui. Da akhama kaho chiva samangni kha masamangni lemtheimana. Kha akhama kaho chi akhamana thāda ana thāda handle sāthuihaora. Chithāda iwui responsibility i chithāda chi maphaningmana. Okay. Ngatei ngateida leilei ya, thāda chieina khangachee kathing. Ithum khuida khalei katongkhawui ngachaili. Chānjam akhali hānglu jiakha iwui arui ina sāda khalei ot, for example. I, thāda, iwui vang ngacheelāk kaji responsibility akhana jila, hili hāngyonhaila pai, matuiyonhaila pai. Mi kaikhaina khanganāli athumli ning sāzakapai, o athumli yangsuida khavai, apong leisālapai, chikathā chi, thāda iwui vang, personally, ina sāda khalei ot hi, chiwui vang iva khangachee katharing kateokha lei. So I have to be constantly aware. Hāngkahai thāla, ithum aja ajawui nei, kashokshok leisāmara, akhamawui chi akhama nei, chi kashokshok rāra, chi deal sāhaora lam ni. Tamkhui kapaiya lesson nei chi. Kasāng kharei chungkhameiva, shimkhurwui kashok kazang khikhiva katongkha nana handle sālei rim ni ma? Mei, thāda handle va sāi kha, ishāvā inimang pamao, chaoda thāda handle sāpaila tram lemni. Chiakhava, arui ishāvāna kahaoda khaleila, thāda shim atang hi kasem kara, or i business atang hi kasāra. Thāda chila maleimana ishāvāni, mangkhamanei chaoni ka simple sāni chini claim thei. Simple kasā. Chi aja maleithu kha thāda responsibility haklāk eina kakhui chi maleimana. Okay. Thāda athumnala, shachon longnala ngachonmiya. Laga i hi makasā masāpaimara, ishi zingkum hithā kathāra, or chiva maleimana bai. Thāda ina arui khangachee joli. Ishāvāli makasā, kazai kha va. Ma, ma. Kala i kazai kha. Thāda thāda i kazai kha ishāvā vangla imang. Chithāhao. Chaokha thāda chiva chi kakazā hi marāshok khavai. Mirin kakhanang kakazā hi marāshok khavai thāda ning ringphālaga kapam chimang manei. Ning ringphālaga. Kha responsibility thāda khangatei kapam maleimana kha mei imang okthuida khikha sāo ina aruiva ishāvā inimang pamao kha responsibility va ina khuileila, khuiva ya. Ava ngarā hiya. Kakhanang kakazā leilala, masālu jilala, sāra jiva shinei. Chinei o. Athum kazai khavala mahāngmara. Athumli phasāli maringphā leilala mahāngshokmara. Ithumwui kharing kharak, ithumwui kachot, chi phaninglaga yanglaga. Khayang sārakhala kaji kathā tarākha leiva mo. Ina, mikumo kakhanang kakazā rāda kahai atam chitharan, hili chotkhamei maleimanei. Ma. Pheisā hiva ithum ringda leilakha eina tangda, pangshap leileilakha eina tangda, darkar leishonra, pheishonra ya. Mathirang kahai tangda pheisā pheira. Kha, ithumwui mikumo phasā ya, ha? Kakazā kala thāda, kazā chi kashi, kathā china sāzā kahai atam chitharan, rāngatā kahai atam chitharanliva, ithumli chotmeikap kaji burden ngasai, pheisānala, thāda makankharar kazāt kachungkhala leipapam leila chi ngasaipai, laga mikumo rar mamānhao kida, thāda phasāli makhaning thāda kazāt ya, titinaobing chila katongkhala thāda immune system ngazanhao, chiakhava kazāngaimeilu jino, chi mashungai. Kashap eina ithum hi ava vang rāliva. Makazā khavai, immune mathā khavai, teomeikha supplement kathā mila, kasak kazā mathā ngasakla hi sāki jino, chi. Na chotda leilala, na maringphāda leilala, khanangda leilala, mili ringphā ngasakra, manang ngasakra kaji chi, kathāda nawui ningli chi rāda kaji no. Varena khaminei chor ma. For example, ini khararchan sālei, nana ili thāda ringphālāk eina, mathālāk eina khararchan sālei, nawui inner rank shoknei jilei ya. Thāda chieina thāda mili leishi kathei chorlei ya. Laga thāda iwui khayon va tarākha lei ko. Iwui makakshung tarākha lei chi mahāngrarnei, mikumonei. Kha thāda mili khararchan sā atam chang thāda tui hi matui khalang kathā malei, ngasang sā ching sang sāda. Thāda matui khalang kathā malei khavai, or chok sālala, limit akhali leilaga, chi thāda conscious sālaga ina prepare sālaga ya. Thāda chithāhaora kha khangatei ina athumli thāda manang khangasak, ringphā khangasak pa chiva. Thāda Varena sangmi wuklung eina kharānei chor ma. Okay. Awui pangshapnei chora. Iwui pangshap maningla apāna thāda ili leishi, thāda mina leishiranu thāda, ana shi thāda chithāhai leira. Khikumli khi atamli, thāda nawui first comedy jihaosei, nawui ngasansak jihaosei. Maphaningung. Ui, maphaningungnei. Maphaningung. Arui maphaningungna ve, chiva, i hi, i khalatta realize masāmanei, i hi thāda comedic zangnei kaji hi ya. Okay, okay. Nganuilakha eina thāda mila pāksādala mangahānnei hi. Ina thāda hāngngai introvert sānai da. Kha thāda ina khangso atamli, ina sākashok chi thāda manasarwo. Chi ina phaning kha thāda iwuilila, mayarnao kasālala, pura masculine type maningthumwui hi. Like, teokha femininity, feminine sāo. Feminine sāo thāda lamano. Chiakha thāda ina sākashok atam chitharan thāda kateokha manangaila hennameida. Chila zangleira, chithāwui akha rāleira. Chi thāda ina nganuilakha eina, kha iwui first commit chithā chi maleimanei. Kha thangthang, thangthang, hili chili, thāda kashokshok. Ina arui matui kashokshok chila thāda mina manangai kha manangaira. Okay. Chimnei iwuili kha thāda ina comedy sāra da va, iwui kasā maleimanei. Nana arui sāda khalei nawui ot, nawui profession hiwui Vang eina chang sā. Nali mina misunderstand sāhaowa, theinguihaowa, kaji kathā leila? Not like personally face to face sālaga text sāva maleimana ko. Thāda mai misunderstanding kasā kaji hiva leisera. Let's say, i vlog semphok haira yang. Ma. Vlog semphoklaga i English eina sāphoka. English eina sālaga Manipur hankung, Mumbai li pamlei sāi, hankung athum tharan Meitei tui eina sāphoka. Meitei tui eina sālaga Manipur nao kasā kida state language la kathei darkar sāo. Darkar sāi. Chithāda ara chi chi matuiphok haowa. Chili mai kachungkachāna support sāi da hāngpai ya. Kha chili thāda kaikhana, Meitei tui mamatui thāda, chithāda chiva minor na. Chiva i saktam ni kha thāda question athishurda. Ma, ma. Thāda kateoteowa thāda misunderstanding va leilaga, misunderstanding hakmeikap kaji chinava ina arui Meitei tui matuilaga, Meitei pāshili ngasomo hi. Chieina athumna misunderstanding khaleipa chi malei khangasak khangai pānava. Na Meitei onhaoki jila, ya. Na Christian akhana, thāda Hindu or thāda Meitei chithāda onhaoki jila, thāda misunderstanding, chithāda question rāiwa. Okay. Chipa chi maring thāda chipa chi va teokha da ya. Ina. Chipa chithāda la rai chieina chithāda maphaningsangngaimana athumli ya. Okay. Ithum hi mikumo akha personal, otpam athishurda, ma, thāda chika akhamangli, box akhamangli kapam chiva mahakshokpaimara. Chithāda. Kha va, any kind of communities, runo, religion, runo, katongali ngashikhuilaga, every community kaphā leila, every religion phādala, mai, kaphāpa chi shukkhuilaga, ngashik theilāk eina zatki no. Mashung. Chieina thāda understanding khalei chi, misunderstanding khalei chi masāngasakngaimana, thāda ithum, thāda jimna thāda khangatei mahānglui. Thāla arui ithum as a content creator sāda, na kachiva shong eina rāda khalei kachiva chi ina phaptāi hāngli chang. Thāda community driven sāna kahai hila content creator ithumbing vang va kasak akha. Chithāi. Chithāhaoki thāda ithum hi yaruinala, thāda teomeikha phaptākhami. Chi darkar sāi chi. Thāda phaptā understanding leilaga mathā thungmeida pā, thāda study sālaga ya. Ma. O hikathā vang hithāda sāhairamo. O hikathā vang sāhairamo da. Ma. Machukkhuilaga khangkha va phaptāmeira thāda. Mashung. Ina repeat sāshon kaji akha lei. Na hi actor na. Na hi behind the camera director wui azinglila, art direction, art direction thā teokha sāi. And then chimangla maningmana, showroom kaikaiwui product otnaola, ot kathar kharā atam chitharanla, nana promote sāmida lei. Laga series thāthāla ngareoda lei, web series. Thāda layer chākna jila nawui hi. Thākha va, thāda na khalattana explore sāda khaleina jiakha, nawui talent, nawui real purpose, okathuili rālaga chi masamphangrangthu kida phāda khaleina jira do. Okay. Nawui question la mathālāka. Mai explore kasānala hāngpai ya. Kha va explore chaowa maningmana. Let's say content creator akha sāhaira iwui, thāda main point chaosa ya. Content creator akha sāhaoda aruihon atam hiva, thāda internet or social media atamna ya. Content creator sāhaiakha va thāda any kind of product or company, thāda or athumnala advertisement hi darkar sāhaowa aruihon va. Darkar sāi. Chieina chi sāmilu da athumna approach kasā akha. Brand deals, ya. Brand deals kasā akha. Chili akha leira, kaikhana film vākpa hina jiakha va thāda, inala kharewui eina ningchāng phunghaowa ya. Chiva, chiva. Chieina thāda, chi, in front of the camera hi ningchānghaowa mo. Khare nganuilakha eina. Okay. Kha thāda mahāngshokmana la. Okay. Sāhaokida ara actor kasā sāhaila ningchānghaowa. Chieina ara thāda audition la vāya. Athumnala lumshanmida khuimi. Thāda social media hili va akhamang sātra da masāpaimana. For example, actor akhana jolo. Actor akha hi thāda awui film mang mang reomna ala awui side li, actor akha sāhaiakha awui direction khamila idea leiphungra. Actor akha sāda dance choreographer, dance choreography la theiphungra. Screenplay la theiphungra. Thāda actor akhali zangser hainu chi. Chieina ina arui sāda khaleila thāda, ina content creator sāhaira, ara i video semra. Video kasem hili direction wui idea maleiakha next li khi video kashokra, masāpaimara. Chili acting wui skills maleiakha va masāpaimara. Chili storytelling, story writing wui mazangakha masāpaimara. Thāda chi thāda zangserra wo. Thāda ya ithum katonga hi. Okay. Arui social li shoki. Chieina hi darkar sālāka. Actor means, actor doesn't mean like actor a hi katonga theiphungra, director jiakha director eina tangda thāda katonga theiphungra. Chi relate kasā chi, ya. Social media wui hi va just as a whole na wo, kachi alung chili part tarākha khalei la. Lei chila. Part chi katonga ithum hi branch chi ithum khalei darkar sāi wo. Ma, ma. Chieina thāda chi, inala explore sāya, kha ina explore masālala, thāda athumnala Kharā. Thāda connection hi leihaowa, thāda magnet thāda ya. Chieina i phāhaowa kajiva maningkho. Kha thāda naoli rāsāra ya connection, connection chi. Thāda chithāda aphang aphang chi thāda rāhaowa. Chithāda, nana athang kahāng thāda, iwui talent lākla, or thāda hiva hi maningda chiva hi iwui talent, thāda phākazat chi. Chiva maphāzatmana. Thāda ina phaningakha, ili talent na jiakhava, thāda talent na jiakha thāda rārāsāra. Talent maningna jiakha minala mahomrala. Kha as a social media, mi akha sāhaokida, thāda connection chi leisāra. Khayāna arui main sālāk eina thāda active sālāk eina sāda khalei hi, Manipuri film industry li sāda khaleina jiakha. Aruirui sāda khalei. Hiwui ngachaili, kachikathā project hina nali thāda ngacheemeithui kaji project ngasā, project. Any? Oh, okay. Arui ma, i arui Manipur film industry li zanghaira ya. Kazangda jiakhava i pura mina as an actor va matheimirangkho. Okay. Ya, thāda kha web series, Ihul web series season 2 li zanghaira. Arui Sinfam da web series kathar akha chila under process, December maningakha chungli release haora ya. China iwui kakhane web series na. Arui iwuili thāda, ngacheemei, thāda, khikha sāmeikap kaji jiakhava, iwui main project arui December date 17 li haophokra ko. Manipur actress Palana ngareolaga ya, chiwui chili ina art feature film no. Chili arui ina art direction mira ko. Chili arui bai teo challenge sālei, teo ngacheeli wa shim ina art direction khami chi mamathāsākha. Ma, laga feature film chi ashui chi mathālāk eina production sālaga mathālāk eina sāhaora jihaowa thāda. Chiva chithāda challenging sālākda lei. Kha thāda ila iwui ngayāshongla mapila. Thāda script chi yanglaga, thāda pāshoklaga, mi thāda chi yang chiva sāda lei, i hotnada lei ya. Chi thāda challenging sālākda lei. Thang khanida nawui ningli thāda Manipuri arui film industry hi, or Tangkhulwui chirun completely give up sāhaora kaji kathā marakhali nawui ningli marāta? Marāta. For any reason. Marātamana jiakha i ningchāngnao mo. Ningchāngnao kha, maningchāngda i give up sāhaoki kajiva maningla, arui thāda hithāda i project hi arui chingda masingphokrango mo. Chithāda hina phāmeira ka, thāda hi pai tanghailaga i ayar vakpa shoklaga thāda option chi. Option sāsao chikle angda chi khamachuk chi rāya. Okay. Kha chiva hili pamlaga thāda Varena Varena talent na jiakha, alei sāsāmanlaga hiva hili zathaoka, film industry va zatka da, chiva chinava thāda dominate sāhaowa. Okay. Thāda ya, give up sāngaiva liva, arui hiwui alung industry va li zanghaiva hi, hiva ina teowa dominate sāhai. Okay. Chieina thāda, i give up masāngaimana. Okay. Mai khayā kaho hi nawui term eina, khina jira, pheisā, khayā, lan. Mai khayā samphang jihai hiva, i, na, mi. Ma, ma. Nana mirinli aim kasā, ina mirinli aim kasā chi. Chi chi thāda ningtharlāk eina zatlaga at the top li kashunghaira. Kashunghailaga mina leishikhami. Mina ningchāngkhami. Mina khamayā. Kaji china iwui mai khayā sāra. Ina ningkachāng, ningkachāng ungshung. Ungshung kahaiwui thili, the main things va chiva, yaruina. Mikumona leishikhami. Mikumona support sākhami. Mikumona as awui chi mayāya, songaiya da achieve sākakhuiva chi. Chiva chi thāda iwui vangva china mirinwui real achievement mai khayāna da phaningra. Okay. Chithāda thei chi hāngngai. Mathāi. Mathālāk eina explain sāngai. Nana struggle sāda khalei aruirui. Nathum sāda struggle sāda khalei. Yarui katongkhana makathei appreciate masāngai chikathā. Any. Financial apongli chotnaiwui hi. Chithāda thāda ina sākhangai ot chila ngalāngda masākhuikharar ya. Kathālaga shimwui einala ngateida, ishāvāwui eina ngateidala inali sāzatao. Laga zingkumla rārao mo. Zingkum rārala, like, marriage atamla rāshunghaira. But ina ningkachāng chila masākhuirang. Yang, shimkhurli yangnika, iwui career semnika, shimpan shong zatnika. Thāda question chi tarākha leiwo. Chieina question chi ara chungnaida career li focus sānika. Da chiwui personal chi tarākha leiwe. Chieina chi thāda yaruiliva, chi chi mashokmatla. Kaji iwui ningliva pressure tarākha lei thāda ya. Mathākhamei apong chi thāda rārāsā, rārāsā maya. Chieina, ithum expect sāsai kajiva maningla, kha ithumwui shitkasang kajiva, hope kajiva, kachihān jiva hiva. Hiva hi atam kachivali haili. Thuklāk eina study sāva kava, meaning makakhalat malei jina hila. Kha ithum kachihān, shitkasang chi leilaga hotnada leilaga eina tangdava, apong katiti katiti athang nana kangdala apong kashok thāda, rārāsā ma. Eina thāda, phākhamei apong chila sangkhuikhang sāmei. Thāda wish mingaina. Tangkhul actor, actress kayākhali Meitei movie industry lila, film industry lila, sorry. Aming kazat khalei, yaruina kathei artist kayākhalila ngasodala ot sāda lei. Iliva athumna matheimilākmana yang, matheimikhutmana yang, kachikathān face masāra. Masārangai, thāda yang, chiakhava, ara athumnala ili katheila matheirangthu. Kala chilam kharda inala, iva film industry li zangngaida, ili theiphungra. Yang, they must know me da ningli maleino. Chila maleithu. Maleithu. Chithāda, aneili matheimilaga, thāda ili recognize masāmana, ya. Ili matheimimana, ili mathāda mangahānmimana, chiva chiva i maleirangai. Okay. Thāda atam atamna phungra sāra. Thāda yang, sure, ina ningchāngmeikap kaji actors lila, actress binglila, awui, ali khangashik atam kharāmira sāra. Chili thāda ini samphangra. Kha aruiruiva thāda ana chi matheimimana, or ili recognize masāmana, chiva chiva iva maleirangai. Phānai. Na khalatta thāda thangkha kapithuilaga thāda maram maleilākla, suitālaga, ya, thāda ning teohailaga, na khalatta motivate masātheidu mada, khikha masāla waste zatkahai kathāda deal sākhala. Ishāvāna hāngshon, ina ngayāshong seihā mathāda masāla, pikahai kathā. Thāda iwui zimikhuikahai mirinli, or aja zimikshowui vang ina khayon khamāng sākahai, or sālāngkahaibing chi, really ning mangateila, direct pila, pikahai atam chitharan, sā chi ya, ngathor shong kathui atamli thāda, i ning maringphāmana. Demotivate sālaga ya, maringphālākla thāda, pamkahai atam chithā ngavai wo. Thāda khina khalei yang, jiakha thāda, kha thāda, as soon as I wake up ya, before I get up from the bed, seihā sāhaowa ya. Seihā sākhuiakha thāda, ning chingrihaowa. Okay. Thāda ali hersanghaikha va. I sisangnaowa jiva maningla ya. Kha thāda, ishāvāna shitkasang chi iwuili rāshungmo. Chieina thāda, chithā down feeling, thāda ithum down sāhai atamli, ngathor shong thuilaga khikha masāngaila thāda, stress leilaga kasā atam thāda seihā sāhaomalo. Ya, thāda pura ali hersanglo, zimiksho hi ringphāmeikap kaji zimiksho ngasāranu, kannāmeikap kaji zimiksho ngasāranu, athei khamathei zimiksho ngasāranu, iwui shong eina mina tarākha tamkhui kapai ya, Vareshi kasā iwui eina tamkhui kapai ya ngasāranu, ina mina ili maleishiranga ina mi katongli leishiranu, thākha mi katongli leishira. Thāda chiwui word, thāda chiwui, thāda seihā sākhuiakha, thāda ringphāya wo. Okay. Ina theikhui chi, thāda chi i share sāna thāda. Nana khanangda chapter mili zāra da pamleilaga, masākapaiwui vang eina, maringkaphā masākapai. Chikathā zimiksho deal sākahai kathā incident maleiranu mirin. Tarākha leira chiva. Mashāngkharla. Ai, mashāngkharar pao maningmana kha, thāda leira, arui, let's say, Mumbai li pamleilagala waiter sāhaiwa hi ya. Restaurant li waiter sāhai, nana family problem da, mirin thāda struggle sāhaina da, kashika corner naoli thāda ning maringphāla chap pamleilaga iwui guest chole, regular customer ili khangthing rāhaiwo. Thākha, thāda, chithā atamli thāda, manakhuilaga, ringphālāk eina serve sā. Marakli manager thāli, owner thāli ngamalaga, chara ping da hai atamli guest rākha va, guest li manaman, manarekmanlaga chara reject tākhamei wo. Chieina guest bingna, kathā eina manamanlaga chara tāda khalei hi da ya, chila ngavaira. Ithum film ngareoleilagala, thāda, mikumo sāhaoda, ila first time sāhaoda acting makathem atamli. Meitei bhasha khrar mi de. Khrar mi de, ara i khalatta ning down sālaga thāda chara shok ya. Kha chiwui scene chi ringkaphāwui scene ya. Okay. Chieina chithā sign sāhaida, manalo. Thāda ya, marmeida khararlui. Thākha, thāda awkward sānangai chithā try sāmang ya, thāda, chiva. Khamana ringkaphā, khaniniwui ringkaphā khangayam chi chili theikhui. Manamanda kachap, chapmanda khamana chi ya. O, hithāla mo yang chi chi. Experience chi. Experience chi. Experience. Matheoda lei. Experience rāzama. Ithumlaga, ithum nganuifiya, Delhi kāda masāngranga, call center sāleilaga. Machi, kachungkha face sārai i, thāda, mayangliva kachungkha nganurākahaina. Thāda, ithum akhava sāda khalei manager, floor supervisor sāda khalei chi. Thāda, chara tāla theimida khalei mi, hāngki kaji chi hāngkhui kapai rai chi mashin ya. Ma. Nishilāk atam chi. Try sāmang ya. Chukta dai. Kachikathā katong china ithumli shape kasā. China shape sā jila, china ithumli experience lei khangsang. Thangkha mikumo, thāda kasuirak eina nawui title, nawui mingpho. Nana arui sāda khalei, samphangda khalei, singda khalei mingpho katongkha, nawui thāda fame ya. Katongkha chi, thāda thangkha kasuirak eina shimān sārao ni chivala. Nali, na hi yaruili khayā hi khipāna kaji thāda phaningung sāngai. Atam chithāda mili ringphāngasakngai ya. Okay. Mili ning mateongasakngaimana. Thāda i chotlala, i chapngai sālala, iwui mangāli chot, i kayākha chot sālala, iwui mangāli kachot rākhava, iwui chi hersārailaga apāli ringphā khangasak chi. Thāda mili ringphā khangasak katheiya mi akhanei. Title kahak lam ningchāng ko i kha thāda mili ringphā khangasak kathei mi akhanei. Ali ngasok za atamli ringphānaiye. Tarā, thāda lesson tarā tamkhuiye. Mirinli thāda ringphā okthuire. Kaji chi thāda, chithāda tamkhui kapaiya mi akhanei. Thāda, shāngkhui sāngai thāda, he's a very jolly person, ringphālāk kahai minei, mili thāda ringphā khangasak minei da, thāda chimnei, khangateiwui, thāda. Thāda chili langwui ringphā khangasak mi. Thāda chithāda sāngasakngai. Nali kapharā vānda, kaphā kashi katonga theilei re. Kha thāda chili henmeida mataimeida nana, ya? Ngarumsangngai chila, hāngkhangai chila. Kachikathā naonei da remember sāngasakngai thāda. Ichamchamlāk kahai naomayara thāda avali leishilāk kahai naomayara ya. Thāda avawui sacrifice sāmi kashap. Or, thāda avali ringphā khangasak means not in, like, pheisā pong eina makhani. Pheisā pong eina. Kha thāda every gesture, right, ya, thāda chithā ningyāng ungngasak kathei naomayara. Naomayara nei chi. Thāda, chimana ve, thāda. Avana, makashoi podcast hi yangakha khanganā atam chitharan. Ningyāng ungnā rai. Ma. Hi, ava. Hello. Achon pamyao shiwui li. Ai, ishāvala YouTube lei. Okay. Laga awuili zangni ka. Khayā iniwui, azuwui, chānphai. Hi makup chaoranglaga. Nawui aman sakmeikap kaji chānpao. Azuwui episode li yangda khaleibing, nganāda khaleibing. Athumli share sāmilu jiakha kachikathā chānpao share sāmira. Ningshilāk haira, question chivang. Iwui personal experience athishurda yang. Kaphao phao mi, chorli, ayarwui mi yang, sports li runu, actor, actress, or entrepreneur, or thāda, kathā tarākha lei yang ayur. Ma, ma. Chi sāngailaga thāda masā kathei, thāda masā mahaophok thei kajibing chila thāda ning mateopaimana. Khiwuivang khala jiakha nawui, na ningkachāng chi nawui inner talent li thāda leihaina wo. Chithāda chi mang chila just step khuingasakngai ya, mang thumaila. Ava avābingnala yangmisākhava naongarābingna ningkachāng, naongarā ithumbingna ningkachāng chila mathālāk eina train mingasakngai ya. Mathālāk eina train milaga discipline sāngaikhava, discipline tākmilu, khayā kashi tākmilu, shongfa chi ngateiteira eina zangsakmilu, theikhava ana zatda khalei shongfa chi kali kathāda mamanglākmara. Arui nana mention sākahai thāda ya. Thāda lei phlung china thāda government ot maningakha ithum maokthuipaimana ko. Masāpaimana ko kaji. Thāda impose kasā thāda lei phlung china o chieina hikathāwui thāda. Aruihon reisang kha, la kai atamda ya. Kathei kathei sā, any means sālaga okthuipai. Mikumo, it's all about thāda hard work, patience. Athang nana kangdala manner, discipline. Lei phlung rai jaokida. Ma. Ina advice mihaowuida, ipāli compare sālaga da, ngateida maphaningmilu, ya. Kha da kathem thembing pāli, successful sākahai ming pāli compare sālaga, athumwui phei step, kaphā chi, tamkhuilaga step by step, sangsangai. Okay. Okay. Khayāli, ningshilāk haira. Nathumna sāki kaji, sāda khalei ngalangzārki kaji, o khi khi sāki kaji da teomeikha ina, thāda machukvālaga, phaningvālaga, thei, ngalangzārlākda leira kaji. Kathālala ina thāda, khayāli request kasā atam chitharan, invite kasā atam chitharan, khayānala thāda open sālāk eina, ning ringphālāk eina, mayāngai rio, ning mathānlāk eina thāda, ning mathān thuthup yo. Ai, chithāsāna, thākha chithāsai, chithang hon hithaosai kaji. Ringphāya. Chieina, atam kachivali nana sāki kaji sāda khalei ot chili mangā vākhamei ngasāranu, mathākhamei apong chila samkaphang ngasāranu kaji thāda iwui shong eina wish mingaina. Iwui shong eina hānghaoga. Okay. Atharili kachangkhat ningshi, thāda ithum kathālala horā khamiwui vang ya, awuili khararchan sākhangarum eina, athang ini kahāng thāda communication vang eina tarākha, awui eina tarākha tamkhuira, iwui einala tamkhui sālapai. Mi khaniwui eina ya, ningshinaira, ana sāda khalei otla mangā vāmeiranu, awuila startup nei, arui channel aming chi The Athari Podcast. The Athari Podcast na ya. Chieina yaruibingnala support sāmilu, social influencer akha sāda, subscribe darkar sāya, like darkar sāya, share sā darkar sāya. Sure. Kala mataimeithuida Athari Podcast wui eina, thāda mathālāk kahai tuiyār, mathālāk kahai lesson, personality tarākha samphanglaga, yarui viewers bingli tamkhui kapaiya podcast akha ngasāranu kaji hi iwui shong eina hāngngai. So please subscribe sāmilu, support sāngaroksa. Thank you so much. Yeah. You're welcome. So this was The Athari Podcast. But aja episode yangmida khaleiya nathum katongali ningshire.